to God, Father, Son, and Holy Spirit, be the glory, forever and ever. Ô Dieu Trinitaire, Père, Fils et Saint-Esprit, sois gloire, honneur, force et louange, les avant tous les temps, maintenant et au siècle des siècles. Coupons nos fronts et invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu, par la prière. Tendre Père Céleste, au nom de Jésus-Christ, nous nous approchons à cette heure bénie par devant le trône de la grâce. Tandis que les anges, les archanges, les séraphins se prosternent à tes pieds, nous frayons un chemin et nous voici par devant toi pour te remercier pour toutes les grâces et toutes les faveurs que nous avons pu bénéficier tout au long de notre vie et particulièrement au cours de l'année 2018. C'est avec reconnaissance que nous venons devant toi, voulant mêler nos voix avec tous les éléments de la nature et avec tous les anges, toute la chorale des phalanges qui sont par devant ton trône pour te redire encore ce soir que la gloire, l'honneur, la louange, la force et la majesté reviennent à toi, ô Dieu notre Père, à Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé, et au Saint-Esprit, dès avant tous les temps, maintenant et au siècle des siècles. Amen. Nous invitons toute l'Assemblée à se lever pour chanter les paroles du cantique au numéro 27 de la section française des chants d'espérance. Dieu fort et grand, tu vois toute ma vie. Tu m'as connu, tu m'as sondé les cieux. Où puis-je fuir ta science infinie? Éternel roi, tu me suis en tout lieu. Que ta pensée est donc mystérieuse, je n'en saurais mesurer la hauteur. À mes regards, ton œuvre est merveilleuse et confondue. J'adore ta grandeur. Thank you.
alternativement les psaumes, mais tout en restant assis. Car il y en a plusieurs pour ce soir et des cantiques à chanter. Donc vous restez assis parce que vous n'aurez pas le courage, toute l'énergie pour passer tout ce temps debout. Psaume 139, alternativement, psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Je sais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu pénètres de même ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche. Et tu pénètres toutes mes voies. Tu m'entoures par derrière et par devant. Et tu mets ta main sur moi. Où irais-je loin de ton esprit? Et où fuirais-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, tu vois là. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi la mer me conduira et la droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas soufflées pour toi. La nuit comme le jour, et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue, ce Dieu, je suis une créature merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi. Lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant, homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle, ils prennent ton nom pour mentir, eux et tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les ai contre ma haine, ils sont pour moi des ennemis. Sont de moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Amen. Vous êtes prié de chanter avec moi les paroles inscrites au cantique numéro 17, chant d'espérance français, correspondant au numéro 61 sur les ailes. Oh, quel bonheur de le connaître, l'ami qui ne saurait changer, de l'avoir ici-bas pour maître, pour défenseur et pour berger. Vers l'avenir, marchons sans crainte et sans souci du lendemain, pas à pas nos pieds dans l'empreinte de ses pieds sur notre chemin. Nous allons chanter également à la gloire de Dieu. La vie.
proliférer. Je le rassasierai grand jour et je lui ferai voir mon salut. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Merci. Ensemble, le numéro 27 du recueil des chants d'espérance et 61 sur les ailes de la foi, c'est ça, 28 de référence. Chant d'espérance 28, monte sur la pluie, c'est l'ami céleste. Je fais la réflexion au-dedans de moi.
Le Seigneur rejettera-t-il pour toujours? Ne sera-t-il plus favorable? Sa bonté est-elle à jamais épuisée? Sa parole est-elle anéantie pour l'éternité? Dieu a-t-il oublié d'avoir compassion? A-t-il, dans sa colère, retiré sa miséricorde? Je dis, ce qui est ma souffrance, c'est que la loi du Très-Haut n'est plus la peine. Je rappellerai les œuvres de l'Éternel, car je me souviens de tes merveilles d'autrefois. Je parlerai de toutes tes œuvres, je raconterai tes hauts faits. Ô Dieu, tes voies sont saintes. Quel Dieu est grand comme Dieu? Par ton bras, tu as délivré ton peuple, les fils de Jacob et de Joseph. Les nuages versèrent de l'eau par torrent, le tonnerre retentit dans les nues, et tes flèches volèrent de toutes parts. Tu te frayas un chemin par la mer, un sentier par les grandes eaux, et tes traces ne furent plus reconnues. Tu as conduit ton peuple par le troupeau, par la mer de Moïse et Aaron. Parole du Seigneur. Amen. Nous enchaînons avec le programme. Nous allons chanter le cantique qui se trouve au numéro 80 de dans le cœur du chant d'espérance et sur les ailes de la foi, numéro 78. Quel ami fidèle et tendre, nous avons Jésus-Christ, toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Il connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour. Sévère en ses exigences, il est riche en son amour. L'Assemblée est priée de se mettre debout pour chanter gaiement les paroles de ce cantique. Oh,
rendez-vous.